Christmas thla zarhpini a voi hnihnak dam tein kan phak khawh caah Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan dam lawng si loin ka dam caah Bawipa ka thangṭhat awk si ti hngal in biakinn ah rami vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tuchun cu hi ka lei khi tlawmpal te mino lei hi kan van ṭet deuh ngai. Thil dang ruangah si loin kan mino hna lamang cu zan 11 tiang an vai caah khan an mitkuh ciam deuh lo kho men. Cucaah cun ai pum khomi kan van a ṭha ti lungthin he thawngṭha ngaih awk ai tim hna usih ti Jesuh min kan sawm duhmi a si. Bible biathiang ka rel colh lai. Tuchun hi cauk bawi caan si. Sihmanhsehlaw khual tlawn caah khan keimah nih ka van peh bia a si. Keimah caan cu si lo. I Christmas lai a si caah khan Christmas ca i timhtuahnak lei kap kha chim ka duh. I kan chat chairman nih voi hnih le voi thum request a ka tuah nain caan rem lo le ka chim lo le tuchun hi cuka lei kap a ka request mi kha tlangval ralcung a thih lio i an inn ah minute 10 te rak chimmi kha tuchun ah van chim ṭhan ka duh le kan secretary nih a ka request mi tu kha cu Pentecost Day lei ah khin ka chim te lai. Thlarau ṭul puai tluk ril e thlarau kha a si lo tiah an timi hi zeitin timi te kha ka philh lo. Nan chairman request tuahmi zong rau cang nain ka philh lo. Bible Pathian ka rel colh lai ṭha tein ngai hna usih. Phungchimtu ngan pakhat a me 15 a kawimi cu na dinter kho lai lo. A um lomi cu rel khawh a si lo timi. What is crooked cannot be straightened. What is lacking cannot be counted. Ti a si. Cucaah cun a kawimi kha cun na dinter kho ti lo. A um lomi cu rel khawh si lo timi te kha pakhatnak ah rel ka duh. Pahnihnak ah Christmas ca i timhtuahnak ding caah Johan nih a rak chimmi thawngṭha tipil petu Johan nih a rak aupimi kha ka van rel lai. Hi cu kan hnulei in rak ka zulh lo ka duh ngai. Luk a ngan pathum a hme pali in ka thok lai. Zaangfahnak tein kan hun rak ka zulh u. Pathian bia cu a nung le a ṭhawng a ti caah kan hmurka nih Pathian bia chimmi kan ca hrangah thluachuah a si caah keimah lawng thluachuah co co kai siang lo. Nan dihlak nan hmurka nih Pathian bia chim ve seh law thluachuah co cio lo ti ka duh. Kan rel lai. Profet Isaiah nih a cauk chungah a rak ṭial bang khan a hung si. A ṭialmi cu hitihin a si. Mi zeimaw cu ramcar chungah khan a au i Bawipa lam kha rak remh u. A kalnak ding lam kha ding tein rak ser u. A kuarhnak hmun vialte kha rak chilh hna u law tlangsang le fingbo kip kha rak ronhter hna u. Lam ai ngerhmi kha rak dinter hna u. Lam bingbo vialte kha rak tlorh milh hna u. Bawipa nih Pathian bia kan relmi kan dihlak ca thluachuah kan pe piak ko seh. Hallelujah. Tuchun i Pathian bia i hrawm hna seh ti ka duhmi cu tipil petu Johan nih a rak chimmi atu kan relmi kha topic ah van hman ka duhmi cu Bawipa kalnak ding lam kha rak rem u a timi kha si. Prepare the way for the Lord. Prepare the way for the Lord. Lam kha Bawipa caah rak rem u. Asilole lam a kawimi kha a car hrangah dinter u. Straight the crooked way for him. So cun lam a kawimi kha amah ca hrangah rak dinter u timi te kha i ruah hna usih ti duhmi si. Israel mi kong hi ka ruat le khatalei kap cun zaangfak zong a si le khatalei kap cun ngaihchia zong a si. Zeiruang ah Pathian nih a miphun an si chan a dawh tuk hna. Messiah a chuahnak an nganh lonak hnga an fian khawhnak hnga caah Prophet Isaiah hmang in cu tin in a hlan kan in a rak chimh cia hna. Cu tin in nikhat cu tin si lo, zarh khat, thla khat, kum khat cu tin si lo in kum 700 cu tin bakin a chimh cia hna tu. Timhtuah caan a pekmi hna hi a sau tak. Messiah an ngan sual la di a phah. Cutluk in dawt hna. Sihmanhsehlaw a dawt hna hna kum 700 an car hrangah man a nei lo le atu cu kum thong nih a reng lo a luan cang dan Messiah an hmu rih. Ma cu ngaihchia ngai. Isaiah nih Pathian Messiah ca i i timhtuah ding a rak chimh nain amah hrimhrim ai hnawh tuk. A ra colh lai, a chuak colh lai, Messiah he chuak colh lai ti bakin a ruah tikah khan naupuan bak ai ring colh ti si. Jesuh kha chuak colh lai tin naupuan bak ai ring ti si. Cu tluk in amah zong ai hnawh. Israel mipi kha i timtuah ding in a hnawh ngai hna. Cu tikah cun siangpahrang fanu hna nih Messiah pawi ding in an i timtuah. Mirum fale hna nih Messiah pawi ding an i timtuah i Pathian rianṭuantu an tlangbawi le phungbia caṭialtu hna nih an fanu lakah Messiah pawi ding in an timh tuah tuk hna. Sihmanhsehlaw an tlolh dih. Siangpahrang fanu zong an tlolh, tlangbawi fanu zong an tlolh, mirum fanu zong an tlolh. Israel mipi an miphun hrimhrim nih Messiah a tlolh bak. Nan siangpahrang Pilate nih kum 33 an sin a tlon len hnu ah an tlaih le thah ding in An Messiah thah bak ding in action an rak lak lio khan Pilate in ai thawh zau le na siangpahrang nih vailam ka thah ko la maw? A sualnak ka hmuh ṭung lo. Ka luatter la maw? A ti lio tiang khan vailam a that ko, vailam a that ko tiah an au hnawh ko. Pilate a siava a sualnak na hmu ṭung lo. Sualnak a nei mi lawng lawng chiasernak vailam ah thah phung si tu. That ko ti an au tikah si kho lo ti le ti an a kuat ai ṭawl. Hi mi ding pa thi hin ka lua ka thiang a ti lio zong kha thisen man kha kanmah le kan fale cungah tlung seh. Ti Israel nih chiat an ser rih cu. A thi lai ni khua tiang dawh Messiah kha an pom hram kho lo. A poi poi taktak. A si ahcun Israel mipi hna nih an i timhtuahnak cu tluk in a simi an nganh ko tikah zaangfak an si kan ti CRC members hna ngakchia nu pa bik tiang kum zeizat dah Christmas kan hman cang. Jesuh cu na tong cang. Khrih cu na nei maw? Jesuh na phurmi ngamnak lawmhnak daihnak na co maw? Jesuh Khrih khamhnak cun na co maw? Kum fatin te Christmas kan hmang kan fale nih inn kip ah kan vah maw? Jesuh Khrih a chuak cang, a chuak cang tiah kan au. December thla chung vialte timhtuahnak ding ca kan au. Nan innchungkhar ah Khrih a leng ma? Khrih cu na tong ma? Khrih dawtnak cu na tim ma? Khrih nunnak na nei ma? Israel mi nan nan ngat kanmah zong nih kan ngan ve lengmang ko hi ta. Solomon siangpahrang pa hi kan chim tawn bang siangpahrang vialte a rum cem a fim cem bak a si le fimnak thuat thum nu hrin fimnak mifim bak a si. Cawn fimnak ah siangpahrang sianginn Royal College ah a cawng mi si. Siangpahrang chan ka Pathian nih zeidah kan pek lai Solomon fimnak van fimnak a hal. Nu hrin fimnak, cawn fimnak, van lei fimnak, fimnak thuat thum an. Cutluk in a fimmi Solomon nih ka ca rangah vawlei cung ah hin thil khuaruahhar pali lawng a um. Ka hngalh khawh lomi thil pali lawng a um, a ti. Pakhatnak ah cun lungcung a kalmi rul nih ka hngal kho lo. The way of a serpent on a rock. Lungcung ah a kalmi rul nih ka thei kho lo. Pahnihnak, van a zuangmi va nih ka hngal kho lo. The way of an eagle in the air. Van ah thil a ka zuangmi a nih ka thei kho lo. Pathumnak ah cun ti cungah kalmi ti lawng lam ka hngal kho lo. The way of a ship in the midst of the sea. Tu chuan chan tiang cu pathum cu kan hngal khawh hlei ṭung lo. Palinak ah cun ka pasal hawi nih ka hngal kho lo. The way of a man with a woman. Nupi thongkhat a neih tikah a pasal hawi nih An rak ihpi hna zongah an rak ihpi hna ti ka pasal hawi nih ka thei kho lo ti. Cu thil pali lawnglawng cu ka theih khawh lo mi a um lei cungah hin a ti. Cu tluk in a fim mi a si le. Mah cu nih cun Bible ca pakhatnak kan rel mi thil a si kho lo mi pahnih a chim mi. Zeidah ti kha Pathian a kawiter cangmi minung nih dinter khawh a si lo a ti. What is crooked cannot be straightened. A kawi cangmi dinter khawh a si lo. A pahnihnak ahcun a um lomi thil cu pakhat, pahnih, pathum tiah rel khawh a si lo a ti. What is lacking cannot be counted. Cu cun cu thil pahnih a timi makhan khan remh khawh lomi lakah khan remh khawhmi thil a van chimmi te cu nan lungthin hi remh khawh a si a ti. Minung tampi nih cun a chim chim khawh sal u a lu khong tuk a lu lul tuk rem khawh a si lo tiah kan nupi le zong kan pasal le zong kan fale zong midang zong kan ti nain Bible chan nih cun anmah nih khan remh an i timh lo caah a si. Lungthin hi remh khawh ding in Pathian nih a rak tuahmi a si. Minung nih kan palh cu a lung a khong tuk, a luhlul tuk. Remh khawh salop kan ti nain Bible chan nih cun remh khawh a si a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah cu kan vanṭhatnak si. Kan fanu le kan fapa lungthin zong remh khawh a si. Kanmah nih remh si loin an lungthin kha anmah tein remh khawh a si. Kan nupi le lungthin zong kanmah nih kan remh khawh lo zong anmah tein remh khawh a si. Kan pasal le lungthin zong a luhlul tuk mi kan pa cu a khualol tuk mi cu mi chimmi a ngai lo mi cu kan ti. Kan chimmi a ngaih lo zong amah tein i rem khawh a si. Pathian nih lungthin cu a remh khawh ding in a tuahmi pe si cu. Cu caan remh khawh ding in a tuahmi a si caah khan dakaw bek bek authe chan lio ah khan Isaiah nih Johan nih a rak chim cangmi kha a chim cang cu. A kawimi lam kha dinter u a rak ti cang cu. Lam hi si lo cu kan lungthin hi Khrih a ratnak ding caah khan Khrih nih ai ziakmi lam a um. Khrih i a kal khawh lomi lam a um. Cu can Khrih a kal khawhnak ding caah nan lungthin rak rem u. A kawimi kha rak dinter u tiah Isaiah nih minung lungthin remh ding in a rak chimhmi hna kha Israel mi biakam hlun chan caah rak si le kan nih biakam thar ummi hna caah Johan nih cun nan lungthin kha remh u. Prepare the way for the Lord. Cucaah cun Bawipa caah khan nan lungthin lam kha rak remh u tiah a ti cu. Cucaah kan lungthin a kawimi ah ka Bawipa kal a thiam lo. Cucaah cun remh le dinter kha atu Christmas kan phan rih lo le atu hi a thla seh le a zarh in kan van hman le mah cun kan lungthin kha remh a kan fial. A kawimi kha dinter kan fial. Kan lungthin a kawimi kan dinter i kan lungthin ah Khrih a kal khawhnak hnga ding caah Bawipa ca lam kanmah pumpak cio nih kan rem khawhnak hnga ding caah Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Ngaknu hna na lungthin rem. Tlangval hna na lungthin rem. Nutung patung hna kan lungthin rem a si. Ve aw. Pathian cu chim lo minung man nih kan lungthin he dawh kan i hal ko cu. Mirum tlangval rum taktak nazi sui nazi van i khih seh necktie he suit he a taisawm hmanh dollar thong hram man van i sawmh sala atu hin taisawm man hai an rak fak. cu sui man rak fak tuk cu a ting ting nan dawh suimilam man nai rak um cu. Mu cu lio kan nih nih Laimi nih cun zathum zaliam man tete kan i khi hmanh khi a ṭha ngai. Mirum nih cun an nazi zong a ting man, an taisawm zong a ting man, an suit hna zong a ting man. Donald Trump te na an suit hi cu kan ka suit hna ti ti suit a sui ko nain President Donald Trump te na an suit cu ting li ting nga man do an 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 i hruk cu. Cucaah cun cu tluk in thil man fak tlangval a kepdan zong tleu bak tleu a sam tha a mui ai dawh bak van i ṭap man ah tho man a fut an ṭi mi ka fut an kai teng sual la ti bak an phang tho zong an ṭih dih mi man e cun zurit bu bakin nungak sin ah bakal sala sawn tlun ma in zurit bun bakal sala nungak ka ve sala nungak nih kan duh na rum kan duh an ti kho lo. Nungak an duh mi an sut le an an taisawm le an nazi si lo cu. Nungak nih an duh mi cu lungthin si cu. Tlangval nih an duh mi zong lungthin a si cu. Cucaah cun a van duh le kan duh lo kan duh lo i rem i rem a zei dah kai rem lai. Ka bawngpi ṭha lo maw, ka angki ṭha lo maw, na zei ṭha lo maw? Man kha kan ti lo, na ziaza i rem. Na dinmi ding hlah, na zukmi zu hlah. A ziaza dawn duh cu, lungthin dawn duh cu. Cucaah cun nungak tlangval nih tlangval lungthin nungak lungthin kan i hal ahcun a kan sertu Pathian nih hin kan lungthin dawh a duh cu. Ka fan a lungthin ka pe ti cu. Kan lungthin lam ah hin dawh kal a duh cu. Kan lungthin in dawh um a duh cu. Cu can Bawipa caah lam rak remh u a ti cu. Kan lungthin lam kan remh khawhnak ka ding ca Bawipa na chuah kan pe ko seh. Cu can kan lungthin lam hi remh bak a hau. Cu cun thil a si kho le si kho lo hi thleidan thiam hau. Vawlei cung ah si kho mi um si kho lo mi um le mifim mi nih thla tein an cammi cu an ti tiah cun God grant me the serenity to accept the things I cannot change. Bawipa thil thlen khawh lomi kha cohlan khawhnak ka pe law. The courage to change the things I can. Thlen khawh a simi thlennak ralṭhatnak ka pe law. And the wisdom to know the difference. Thlen khawhmi le thlen khawh lomi thleidan khawhnak wisdom fimnak hong ka pe tiah thla kan cam awk si. Ma cu ahcun minung tampi harnak kan ton cu chungkhar hna zong nuva karlak zong ah tahchunhnak te ah tla si tiah cun kan buai hna. Thlen khawh le thlen khawh lomi ah khan an pa zaw le an pa zawt lio an nu nih na zaw hawi te na san tlaih lo pi le zawt a duh sa lo cu thlen khawh sa lo cu a zawt tikah na san tlaih lo pi le ti cu pa caah cun a fak kho. An nu zong na lu ka lu fak tuk oh ka lu fak tuk nang le lu fak rumro ah nang na lu fak cia cua ko ah hi tlok san tlaih lo cu a nupi caah cun a fak kho tuk thlen khawh ani thi e i la an thi ko lam me te me thlopbul men thiam lo tuk cu san an tlai lo tuk me cu zawtfah te hna thih lo te hna kan an kan thlen khawh mi le kan uk khawh mi si lo cu kanmah nih kan uk khawh mi thil ai thei kan thlen khawh mi thil ai thei cu cu caan kha bantuk vanchia tlak pui ciap kan ton te hna hi na khuakhan thiam lo cu me kan sawi ko hi te khuakhan thiam lo hna pu zeitluk kan khuakhan thiam hna si lo sunghnak zatlaknak kan timi te fanu fapa kong zong kan duh ning thil a si lo ti khan kanmah thiam lo pasal le thiam lo nupi le thiam lo ti ka si lo cu a taktak ai te cun aw chungkhar tampi zo hna u an pa fim tak biachim thiam tak cawnpiak thiam tak ko na mifim fale hi a sual a luan ding an ri Pathian thei an so ziah me an fale an nu le an pa nih an cawnpiak hna lo em cawnpiak he cawnpiak ko na nain a sualmi fale an tam tuk cu. Mi cheukhat cu nu le pa lungtlawm hrut nawn in um ko mi fale cawnpiak zong a thiam lomi mah um in um ko mi an fale hna an fel ngai. Tuang minung minung kan pawngkam ka zoh minung fale cawnpiak thiam lo an fale an fel le duh nung an chuah le mi cheukhat an nu le pa an fim tuk hna an fale misual an chuah dih ko cu. Cu ca khi bantuk hna khi control khawh a si lo mi khi tampi um cu nan hmuh ko cu. Cu ca cun khi bantuk kong ah khin innchungkhar zong piahtana tampi kan nei tawn cu. Cu ca cun lungthin rem timi tawinak in kan ding lo kan lungthin Christmas kum thar caan ah hin tar tar no no te le hin Christmas a kan lem le thil puan ṭha rumro kan duh hna le a thar kan kawlnak kan kan re thei ngai le nu le bang cu thil puan thar hi nu cu an duh ci ngai fawn le nu dawr kal sul cu tim ciam mam ten chun chaw i fut bak ke sul hna an va tong a thang am on te an zak si kho sala cuai thlai na khan duh ruang te an duh ka a che kho tuk an ke dan an zok zong se in zok pau zong khan huam cawk salo kan zul la lo ti le nupi le dawt lo kha lo tung le zul le na hau fawn tung cu cha cun dah leng he ka zulh tawn le ke cu kai fiang le ka zulh caan ah cun kha va kawl kan ka rak ṭhu le na hmuh mi na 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 duh mi na hmuh hnu ah van ka au te asilo le cauk umnak ka van ka kawl te cauk ka duh le cauk um in um ahcun ka hngah ka hngah a sau zong ka ka thei ve lo cauk ka rak zoh ve le cu cun nu an kawl le bang cu hei tuak le dress an ti le bang ahcun mi nupi pasal nei lai khan ko dress dress an kawl ciam an mah chung hi ngai sai lo mi bak khi an mah pasal ding zong si lo mi mah an kawl le mah kan nei ko me kha kan nu le kai hruk cang an hruk cia le hruk an duh lo cu hei tuak man hu a cu cu an pasal ani fang thum tal ka then la ti zong sa lo khe tluk in nu kong kam hna pa zong kan buai nu zong kan buai cu cha cun kan lungthin khi nen a thar Christmas lai zong hin a thar kan duh bak cu cha cun Christmas thil thar nikum Christmas lai ah he kai cawk me se he he atu he avoi hnih nak Christmas ka hman lai he he to chan a thar mi he atu kum cu um ko se zan ai dor kan kan li ka da ling ne siat pathum a lak le hin duh ma hi in duh ma te la um ko se siat ka nei tuk cang um ko se nei tuk cang ka ti um cu a thar kha ka uarnak a sau ngai ve cang le ma a thar he a li ne kan thom kan thom le kan chung he Khrih ca kan rak tim tuah theng tawn lo ca kan biakinn zong a leng kan ṭam le tukum ca leng ai ṭap lo le ka uar ngai kan ṭap lo e nan ti lai ṭap lo ko seh a chung kan ṭap le hi a ṭha tuk ko Bawipa na ca leng ṭapnak cha cun chung ṭap a duh deuh cu can minung zong hi a leng i thil puan ṭha ngai se ṭong a chung i an inn nai an ṭam le thong thom thong le din an ṭap le a chungah zun ding le an i si le hnan hnok le tlangval an zun ding an e ah cun Christmas a zong dawh tuk decoration an tuah mi cu a mak tuk sihmanhsehlaw a chung minung kha an i tim tuah lo cu. Cucaah cun a leng in dawtnak chang cun innchung um i minung Khrih ton awk i timhtuah kha daw biapi deuh cu. Cucaah cun thilpuan ṭhaṭha ah i hruk i a chungah Khrih ca i timhtuah lo na kha Christmas kan hman ning lai hi nen ni hen kan mino pawl hman ning ca ṭha ko zan ah nan vak le kai nuam ngai ve keimah zong kan o lio cun zan pa hi ka huam ngai ve le tu zong hin kan zulh ding hna tluk khin ka huam ve. Tu cun kan nu pawl zong a ṭha ko na zan na Christmas ah cu kan tuah le kan i nuam dam kan mah upa hna hla kan sa cu hla kan sa ti bal lo biakinn chung hmanh ah kan sa bal lo kan nupa kan sa le biakinn chung ah cun sau selaw a ṭha lo cu tiah cun khilak i nuamhnak kan sak mi te he ta an nih zong ah khan nih a thiang cu biakinn chung kan nupa i ṭhuan sela sau sela nan nih mi kha social ko lo phone la le a ṭha ti lo cu kan i nuam ngai ko cu kan man a ṭha ko sihmanhsehlaw ka ti duhmi zei ta si tiah cun kan tuah caan kei Laitlang Christmas kan man hi ka sung hin minung tampi Christmas kan man ning tam deuh din le ei le nuamhnak bak kan rak man ta high school kan kai deuh Hakha Rungtlang ah kan kai cu cassette bak khin din kan i put le kan kai cu kan kai deuh hrimhrim kan do tlang i va lam ding kan kan i tim cu lam kan timi cu Pathian thangṭhatnak si lo cu lawmh i nuam lam ding khan do kan rak kai ko cu cu cun nuamhnak lo ten vawlei pe Christmas caah lawmhnak le kan i timtuahnak le kan kai cu kan chung timhtuahnak kan nei lo cu cu chan kan chung timhtuahnak Jesuh Khrih nih hin Farasi mi le phungbia cawnpiaktu sa hna a rak sik hna cu hypocrisy nanmah mi thiam pawl mitep de hna nanmah hi thlan bantuk nan si thlan cu a leng ah siarang an thuh le ai dawh ngai nan a chung cu minung ruh le thu le man lawng tein a khat nan nih phungpi cawnpiaktu sa le Farasi mi hna thlan nan ling lawng nan ṭam nan chung li a thu man dih nan thei ma pakhat a pahnihnak ah hrai a lenglei lawng lawng a ṭawl a chung hnawm tuk mi bantuk nan si tiah a rak sik hna to. Cu cun kan pan kan Pathian hi a lenglei a uar lo kan lungthin lei a uar kan lungthin a zohtu Bawipa si kan fanu le hna an lungthin do Bawipa an zoh hna aw kan fapa le hna Bawipa le kan lungthin kan zoh aw cu caah cun mi khan rak sik hna le Samuel kuat khatnak 16 pasarih ahcun kuat khatnak te cu uk khatnak 16 pasarih ahcun zeitindah Bible biathiang kan hmuh tiah cun Bawipa nih cun minung an zoh ning bantukin an zoh lo. Bawipa nih cun lungthin tu a zoh a ti. The Lord does not see as man sees. Minung nih an hmuh bantukin a zoh lo. For man looks at the outside appearance. A leng lawng kan zoh. But the Lord look at the heart. Bawipa nih cun chunglei lungthin kha a zoh tiah Bible ca fiang tein kan chim cu. Cu ca Jeremiah 17:9 cun Pathian amah duh tein a sermi kha Ibla Adam chan khan Satan a hrawh ca khan zeidah ti lungthin hi zeidang vialte nakin a ser bik a thiang lo bik mi a si tiah a ti. Cu chan a thiang lomi lungthin kha dawkaw Bawipa ca rak timhtuah a ti cu. Am am a kawi mi kha dawkaw Bawipa ca rak timhtuah a ti cu. Cu ca cun Isaiah nih Israel mi hna caah a rak chim. Tipil putu Johan nih kan nih ca khan a van chim le Zeihmanh ti kha pakhat ten kan van zoh ta lai. Pakhatnak ah tlangsang vialte kha rak chim dih hna rak thlam dih hna te. Kan lungthin hi tlangsang bantukin a sang mi kha khenu te khi ai te hlah te hlah a lungthin tlang a sang tuk timi khi um cu a lungthin tlang sang tuk timi cu uahnak, phorhlawtnak, keimah tinak a nei tuk. Ti khi dawh si cu. Cucaah cun nungak dawh ngai, tlangval dawh ngai, duh an um kan timi hna zong khi mi nih an rak zohmi cu an lungthin te hlah te hlah a lungthin tlang a sang tuk. Ai uah tuk, ai uah ning khuaruahhar si. Keimah tenak nei tuk an ti cu. Mah kha kan minung nih kan uar lo lawng si lo. Jesuh hrimhrim nih a uar lo. Jesuh nih kha bantuk lungthin tlang a sangmi kha lungthin tlang sang thlamh ta lo le mah kha chimh ta lo ahcun Jesuh a kal duh lo. Ai uapmi lungthin kha Bawipa nih a zul duh lo. Cucaah cun mah kha kha rak ronh ta ru ti. A taktak ngai ti ahcun Moses tawiten Moses cu zeidah si Pharaoh fapa prince in ta Pharaoh fapa si le Pharaoh the cun amah kha siangpahrang ṭhu ding si. Cucaah cun ca an cawnter thiamnak vialte tuah tikah cun nga min da kua I am prince. Kei cu ca cun kei cu prince ka si a ti tikah khan hohmanh ṭih hna lo. Cucaah va kal tikah anmah ram neitu Egypt hmanh kha a thah bak ko. Ziatiah cun duh tlong si. Pharaoh fapa si tikah khan a duh paoh ummi si. Sihmanhsehlaw mah kha lungthin lungthin tlang sang kem a tinak nei i kha Pathian a kal khawh lo caah khan Pathian rian fial a duh tikah cun a auh a auh le va kal a va naih le mei ceu bantuk mei alhmi bantuk kha hmuh le a van fawh le Pathian nih Moses na kedan phoih na dirnak hmun ka hmun thiang si kha a hau lo a hau lo ka phoih kho lo a ti ti lo na kedan phoih te cu na dirnak nga na tinak ai na tinak phorhlawtnak ruamkainak cungah na dir kha keimah tihnak cungah na dir kha i phoih a ti. Pathian nih makha keimah tihnak cung i dir kha Pathian ai siak lo. Phoih a ti e tel a phoih hnu lawng lawng ah Pathian nih Israel mi hna hruaitu ding caah rak hman. Cucaah cun mi phorhlaw keimah tinak an mi lungthin ah Bawipa a lut kho lo. Cucaah na tlangsang paohpaoh cu rak thlamh dih u law tlangsang paohpaoh kha rak ronhter u tiah a ti cu. Cucaah cun tlangsang ah Bawipa ai siak lo. Cucaah cun kan lungthin ah keimah tinak nungak zong keimah, tlangval zong keimah, nutung patung keimah ti uahnak thlarnak kan neihmi lungthin tlang a sangmi vialte Khrih nih a zul kho lo. Khrih a luat duh lo. Khrih a um duh lo. Toidornak lungthin kan neih khawhnak kan ca Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Amen. Cucaah cun ma cu pakhatnak pahnihnak ah a kawimi kha dinter u. A kawimi kha dinter u. Cucaah cun Pathian nih Joshua sinah, Joshua, na hmai le kha ṭha tein zoh. Ti na kal tikah vorhlei ah pil la ci, kehlei ah pil la ci, ding tein na kal lai tiah a ti. Kan hmai ah Pathian a um. Pathian kan fuh tikah khan ding tein fuh a duh. Kanmah duhnak vorhlei ah pial, kanmah duhnak kehlei ah pial, kan duhmi paoh tuah i kan duh ning paoh i si loin Bawipa zoh in ding tein kan kal i kan lam kawiter lo kha a duhmi Bawipa si. Hallelujah! Cucaah cun kan lam kha kawiter kha Bawipa nih duh lo. Kan lam a kawi tuk cu, pastor lam zong a kawi cu, Khrihfa upa lam zong a kawi cu, piangthar lam zong a kawi cu. Zeithlan kawi? Mi nih kan hmu lem lo ti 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 kal pah i vorhlei a kuak va zuk pah, kehlei ah zu va din pah. Kal tuk ding te kal lo in keh le for a khan kan duhmi paoh kan tuah pah cu. Bawipa nih kan hmuh khawh cu. Cucaah cun nuamhnak kha mah kha kha fapa tlau pa bantuk fapa duh si aw. Sihmanhsehlaw A pa nih a neihmi chaw kha i lak in ai zuarmi sinah nu sinah a kal. Zu a ding, sa ei. Cucaah cun risi a tawng. A duhmi sualnak paoh kha a tuah ko cu. Mah kha chung khan Bawipa nih a ziak ṭung lo. Sihmanhsehlaw ka tlau, ka palh cang a ti i a kal lam kha a van remh i a pa sin i kir hnu ah khan dakaw a pa nih khan a rak conglawmh mi si cu. Cucaah kan kal lam hi kawiter he Bawipa nih duh lo. Ding tein kan kal khawhnak hnga ding caah Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Cucaah cun kan lam kawi kha a duh lo. Pahnih, pathumnak ah a bingbomi kha rak ronhter uh a ti. Bingbo timi cu a bo tuk eh, a bo hngal tuk eh. Kan ti bantuk hin ning hngal te hna, luhlul te hna, nawlngaih lo te hna, lungngan te hna, khualol te hna, bo ngal te hna, a bingbo ai bingbo mi a tam tuk mi. Cu chan kha bantuk kha a duh lo. Saul hi Pathian nih chet i a thuhmi si nain a bo ngal ngai cu. Nawl a ngai lo tak cu Pathian fale bo ngal kan tam tuk cu. Nawl a ngai bak lo cu. Va kal ral na tei lai le na thah dih hna lai ti le a duhmi thah hna duh lomi a ngon ko hna. Kha raithawinak cu tlangbawi rian a si. Mi siangpahrang rian si lo ti na keimah nawl ti le tuah ko cu. Cu can Pathian chiti thuhmi siangpahrang sihmanhsehlaw nawl a ngai lo. A bo ngal ngai. Cu ca cu Pathian nih a rak hlawt kha. Cu cun kha bantuk te hna kha ronhter u ai bing bo mi kha. Cun a kuarmi kha va chilh u te. A kuarmi hi kan tam ngai cu. Minung a kuarmi zeithla si tian ningzah a pang tukmi a ralchia tukmi kan tam tuk cu. Pathian fa si ṭung tehte khan zong ngamh lo, thlacam zong ngamh lo, chairman tlaih zong ngamh lo, thawhlawm kholh zong ngamh lo, thiahmi paohpaoh el viar. Cu thlan thlan kan in vui hnu ah ma thawhlawm nan kholh te la. Asilolan kan vui hnu ah maw mah khin tete nak kan va khan te la. Hela tete khan nak um ti lo. Vanram zong ah tete khan nak um ti lo ta. Cu ca cun an ning za pang tukmi a ral a chia tukmi kha kha bantuk a kuarmi kha va chilh u a ti. Saul hi an ram tlangval lakah pumrua ṭha muidawh a si nain a ral a chia. Pathian nih siangpahrang ah a van ti cangka khan ai thup daih. Siangpahrang ah Pathian nih tin lak ai thup ko. An kawl nan hmu ti lo. Pathian nih khi ka khi ai thup ko khi. An va kal an va chuah chom cu. Pathian nih a thim ko na ral chia ngai cu. Cu hnu cu an va chuah hnu i van hlawm hnu cun Pathian thlarau kha ṭhawng ngai in a cungah van i lang ciam le ral tuk ciam le tai dih hna le ong hi tlawng dah kha rak ṭhawn ti ai theih hnu khan a ngamh thai cu pakhat Gideon zong cu ṭhiamṭhiam judge biaceihtu ding ca Bawipa nih a rak auh le a ralchia a tuk le ai thup dai. Pathian nih miṭhawng pa a ti ko na khan a ngamh lo ai thup. A ṭhawng ko nan a ralchia tuk cu. Cu caah cun kan ralchiatnak te hna hi a kuarmi lungthin, kan ningzah bantukmi hna a kuarmi lungthin chil u, rawn ten chia u ti. Na ralchiat tuk zein dah Bawipa nan chit ngam lai? Bawipa ca zei rian dah na ṭuan ngam lai? Zeihmanh ngamh lo cun na thih tiang pei na ṭhut sawsawh ko la cu. Cu caah cun chil u a ti cu. Cu caan Gideon zong an van chuah le miṭhawng pa nak ma kan thi ma ti le Bawipa a si kho lo kei cu Benjamin miphun lak hmanh a hme cemmi dawkaw ka si. Tho! Tuan! Cutin sian Bawipa na ka teiter lo teiter lo hika saphaw hi matin hmelchunh na ka pe tuah saphaw hi tu zan ah ciar dih selaw vawlei hi ro seh na ka hman ding taktak ahcun a ti Pathian na matakhat a tuahter cu e ti le saphaw kha a ciar dih la dang a ro dih man ai lung so hoi lo le a thaizan a thlacam than le a dang vialte ciar seh le saphaw i ro seh Bawipa cu ti na tuah lawng kai ot lai ti hoi cu. E dal Bawipa na tuah piak hoi cu. A ralchiat ning cu Pathian hmaika voi hnih tiang do Pathian cu na ka man tak ding ti cun siseh ti cu. Kha bantuk ah kuar mi kha chil u a ti. Cu cun amah hman mei minung sinak ding ca khan ningzahnak le ralchiatnak vialte kha chil dih u a ti. Cu ca cun tu chun ah hin Jesuh ra ding cang kan ti. Zeitik ah dah Bawipa nih an hman lai? Na ralchiatnak kaltak, na ningzahnak kaltak. Bawipa mi hman na si khawhnak kha ning ca Bawipa nih thluachuan pe ko seh. Cu cun kan nunnak ah hin ningzahnak te hna ralchiatnak te hna Jesuh nih a pom lo. Chilh dih u ti. Kan chilh lo te. Chilh pe kan tiap lu cu. Cu cun ma cu lawng si lo zeidah si ai ngerh mi lam ai ngerh mi a kuai a kok a tam tuk mi kha ding ten cheu kuai ko mi tam tuk mi cu zeithla ai ngerh mi ti ahcun a zia tam tuk mi a nuar pang tuk mi ziar ngei mi hnachuah ngei mi nek ne nei mi a kuai kok mi tam tuk mi ma cu Bawipa nih ai ziak lo nu cheukhat na nungak dawh ngai ngai he an i ngerh nguai ngai cu an biahuat tam ngai cu an biahuat pang ngai cu ai dawh bang te lo ai sia ai nger tuk ti cu. Cu caah cun zinger tuk ngai cu pasal le ca zongah hrawn khawh si lo. Pa cheukhat zong hi kan zia ai nger i ve cu pa zong kan lo lo cu. Cu ca kam tu zia i nger mi kha va nei lo ti cu. Tahchunhnak zinger te dang tampi um lai nan pakhat te chim mi cu fapa tlau pa u pa kha a zi ai nger bak cu. Nuar mang cu zeruang te cun a upa a fapa kha a naupa kha a tlau le hei hei tuak le dol tlau ka se he bantuk kan neih mi vialte keimah ta ding si ko le hei ti ma se dak ma te na ngai um ko le a naupa va ngai chi lo hong kiar le a pa i lom tuk le chaw tha piak le point tuah le hong tlung le zei than tuak kan ina hian khuang thong ka thei na naupa hong kiar le ko na pa ai lom tuk le chaw tha le point tuah cu a then hang bak ko. A hna chuak. A nuar daih ko. A pa nih auh len le duh lo. Rak lut ka fa a ti zong a duh lo. A nuar daih. Kha bantuk kha Pathian nih a duh. Bawipa sin in nuar le bang he kan sung taktak. Keimah na hi pastor ka ṭuannak kum 40 le kum thum se cang tu hi. Kum 40 kan lawmh piak lai nan ti le kum thum a luan cang. Zarung ha ten keimah nih ka duh lo um ko rih seh hi vialte phaisa hman ding um na le ka keimah lawmhnak phaisa dih co ka ti peng. Kan phakeng lot caah Bawipa ram caah Khrihfabu caah mission caah keimah cai dihnak cha cun Khrih Khrih ca hin dih phaisa rih in um ko rih seh keimah zawn ruat tham ahcun ah zeitik ka thi lai hmanh in hngalh lo zei di zong tuah ko si di foi ti sihmanhsehlaw ka duh lo Bawipa nih caan ṭha kan tuah piak te ko ka ti. Cu caah cun kum 43 ah hin aw kan cung i kan upa te sin zong in ka thinhunnak he tam tuk kan sa te cung ka rianṭuan hawi sin zong in ka thinhan caan a tam tuk ka lungfah caan a tam tuk. Voi kan le bang cu di tu pastor ka si hnu ah mu minung ti thin tawi mi kan si le ka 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 ei lo mi phaisa kong bak ah khan kan pastor pakhat nih khan an i sawh an i sawh le pam bawmhnak na phawtnak ah bungtlang nan khuami tam khun na pek hna ti khi si na kan thleidan ti si ka pe hna lo khoi a cazin ka van chuah le kha cazin he zoh u khoi ka dah bungtlang mi tam deuh ka tuahnak na um a cazin ning tein metin ka kuat hna hi khoi ka dah bia nan va thei e rian nan lin nan lin nan chem ka ti le a van ka hro le nangmah na ning hngal tel kan i hngal lo cu ka tuah nang dok kan chep hna cu ka ti le a thin hang le kei la na ngam pau ka ngam a ti le ka thin hang el minung a Atu tiang ka phiat kho lo. Ka ṭhutnak kan hmai ka capuai kha phak te van thawk le ka ngamh ve. A ti le leng ah kan ṭhuah lai ti le chuak ko. Ka chuak ve. Pastor meeting tuah na lak ah ka ei lomi in ka puh te kan ka thin hung cu. Kan lak i upa pakhat nih mifim pakhat nih sapa sare kan hruaitu na si hi ngakchia hmanh si hlah law sihmanh law district chairman na si hi thu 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 a ti le ah ah si tak ka ti le sorry si ka pa ka ti le ka kir le ka thu o ka bantuk nak kha ka nuar te pa district chairman kai phuak kai ti ta cu kai phuak ka ngam ka ti cu. Asilonak zawn i puh te nih a fak tuk. Sihmanhsehlaw tu tiang Bawipa nih a ka ṭuanter kum 33 si cang. Ka tonmi a tam tuk. Sihmanhsehlaw ka nur tete ah hin Bawipa sinin nur a si. Amah ca ka ṭuan lo, zu PC ca rian ka ṭuan lo. Bawipa ca ka ṭuan ka ti lo. A ca ka hnem peng tu a si. Cu caan ka fale mino pawl nutung patung kan dihlak in Khrih ca hin lam ai ngerh nguaimi zong kha rak dinter u a ti bantukin ai ngerhmi lungthin ziaza kan neih caan tampi um. Cu zong cu dinter u ti cu ta. Cucaah cun a kawimi kha dinter ding kha Bawipa nih kan chimhmi si. Atu thla kan fale kan sakpi mi khan zeidah kan ti? Vawlei lawm dawh Bawipa ṭum vawlei bawi a si lai. Nan ke kawimi dinter tuah u a ti ma. Tala kan ke kawimi cu Pathian tuahmi si dinter khawh si lo cu. Nan nan lung vialte remh cio tu u ti tu si cu. Kan lungthin nih remh a kan fial cu. Cu ca cun kan lungthin a kawimi kha dinter a kan tuah a kan fial mi si le Satan in kan lungthin a hrawh peng a duh. Pathian nih hin dinter peng a duh. Cu ca cun Satan le mu kan ṭan lai, Pathian le dah kan ṭan lai. Christmas kan phan cang hi, a thla kan phan cang hi, Jesuh ca lam kan sial ding a si. Jesuh na kan hrawn khawhnak hnga ding ca, Jesuh um khawhnak hnga ding ca, kan vawlei caan nih zei can dah kan hman lai hman kan theih ṭung lo. Cu ca cun atu Satan rian Satan nih ka caan a nai ti a theih le a ti cu Bible caah a caan a nai tikah cun tu forhnak kha a kam thiam ai Laimi kong ruah chinchap hin cun a caan ah cun mah cu news ngai te hna kha kan chairman an ti bantuk hin thinhan fawi tuk le news ngai te hna hi atu Laimi bang cu Matupi zong hmun an mah Matu le Matu an i ṭhen nei ti bantuk Mindat zong mah pahnih an i ṭhen ti bantuk Mara zong phui in um an i tu hei ti bantuk mah cu cu miphun pakhat zong pakhat pakhat ralkap hriamnam khe bak nan kan mah te bak miphun pakhat ko mei i dohnak si a peng le tlang in thlang tlang Hakha ti bantuk Hakha le Falam ti bantuk Falam le Macu ti bantuk a phunphun Satan rian ṭuannak dawh si cu. Nin nih kan kin chungkhar zong a Satan nih kan lungthin a kawiter pilter a timh peng ko cu. Mah cu lio ah cun lam kha rak rep mu a kawimi kha dinter u ti. Jesuh nih dinter a duh. Sihmanhsehlaw Satan nih kawiter a duh le kan Lai miphun lak zong nih atu vawlei pumpi buainak kar chin lengmang kar chin lengmang nan theih ko cu te. Atu Syria ram hna le bang cu tapung nih dakaw an tuk ciam le an khuapi pahnih tiang an lak tikah cun an siangpahrang pa zong atu a zaam cu. Cu caah cun kha bantuk in atu ram kip i tuknak le i ṭhuatnak lawng te in uknak lawng te a si dimi Satan nih dakaw minung lungthin a hrawh le a kawiter cu. Mai hi kan lungthin a kawimi le kan lungthin ai bingbomi le tlang a sangmi kan lungthin ah Pathian nih a kal thiam lomi lam kha rak rem law cu caah cun Jesuh caah lam rak rem u rak sial u. Prepare the way for the Lord. Cucaah cun rak rem to a ti cu. Straight the crooked way for Jesus. Jesuh Khrih ca khan lam a kawimi kha dinter u ti cu. Cucaah cun kan lungthin hi nan ni caan ah Jesuh luh a duh. Jesuh um a duh. Cucaah cun a kawimi dinter, tlangsang mi thum, a kuar mi chil, ai bingbo mi themh i tuta cun rawn ten cheu law Bawipa kalnak ding ca lam rak siar u a ti cu. Cucaah cun cuka lamkal cu nupi le ca zong a nuam, pasal le ca zong a nuam, fanu fapa ca zong a nuam, nu le pa ca zong a nuam, pastor ca zong a nuam, Khrihfabu ca zong a nuam. Lawm cemmi ca kan sertu Bawipa si. Cucaah cun kan dihlak Christmas kan phan cang. Tuchan hi Christmas da hin Bawipa kal lam kha Isaiah nih rak rem u a ti bantuk le tipil petu Johan nih rak rem u a ti bantuk in Christmas lai hin kan lungthin rem tuah hna usih. Vawlei lawm tuah Bawipa ṭum, vawlei bawi a si lai. Nan lung vialte remh cio tuah u a ti kha. Cucaah cun hla kan sak bantuk le Pathian bia nih Bawipa ca lam rak rem u a ti bantuk khan kan lungthin kan rem i a kawi mei kan dinter khawhnak hnga ding ca Bawipa nih kan i lai ca thluachuah pe ko seh. Amen. Praise God. Oh, hallelujah, hallelujah. Kan dihlak Bawipa nih zahnak he dir hna usih. Praise worship zaangfahnak tein rak kai law nan kan sak mi kha vawlei lawm tuah Bawipa ṭum vawlei bawi Israel an lung vialte rem cio tu timi kan dihlak in kan sa ṭhan hna lai. A donghnak ah sa thawng nih thluachuah kan pek te lai. An dihlak. Vawlei lawm tuah. Hallelujah.